Titolo: Ricalbutu, u palieddu di San Giuseppi. Eru nicuzzu. Mamma, mamma, fammi u palieddu, dumani è San Giuseppi, vogghiu u palieddu! Com'era bellu! Carta incrispata di culuri russu, canni tagliati pi fari lu tilaru, a fiuredda di San Giuseppi appiccicata ô centru e comu codda farina mpastata cu l'acqua ca si e no durava pochi uri. Di sira quasi sempri c'era la prucissioni, na vara tutta addubbata, ma ô postu dê ciuri c'eranu li favi, i primi favi, si c'era tempu bellu e produzioni, si l'annata era scarsa, San Giuseppi arristava in prigiuni. Iu mi ricordu puri i virgineddi, quanti manciati di baccalaru frittu, pasta di casa cunzata cchê piseddi e i favi, i mazzareddi fritti câ sasizza, pani speciali cottu pi 2 jorna, cannola chini di crema e di ricotta. Stu annu a Ricalbutu non c'è festa. U mo paisi è tuttu zona russa. A chiazza e ô chianu non ci sunu i picciriddi cchê palieddi. Di sira non ci sarà a prucissioni. Santu Giusippuzzu, non ci ristari mali, u sai ca tutti ti vulemu beni. Tu si pi nuatri un parenti strittu, in ogni casa c'è un postu prontu. Fanni na visita e portani cunottu. Auguri a tutti i Giuseppi e le Giuseppine.